кӀанзава заз. Лугьузва хьи, чилин Шардин кьве кьил дав я, юкь цӀай ялав. Лугьузва хьи, гьикьван яргъаз фейитӀани, бушлугъ я цав. Лугьузва хьи, а цавара вишералди ракъар ава. А ракъарин пейкеррани ракьар ава, накьвар ава. Лугьузва хьи, са мус ятӀани анра уьмуьр хьайиди я. Ахпа чаз хьиз атом хьана, цӀун ялаврик кайиди я. Лугьузва, чи техникадин ишигъдин гуж хьайи чӀавуз, куьчедиз хьиз физ хкведа инсанар а яргъал цавуз. Лугьузва хьи, чилин винел гзаф хьанва алим, илим. Варцарални, Марсарални чун паталди жервал я ким. Фикирзавач чан алачир, ван алачир гъетерин гьал. Фикирзавач чилин Шарни харап хьункай хъхьайтӀа къал. Тестикьзава акьул-камал гила къат-къат гзаф хьунухь. Тестикьзавач гзафбурун мефтер-кьилер чилаф хьунухь. Эгер атом са яракь хьиз алатӀа и чилин винел, эгер фугас са тарвакь хьиз хьайитӀа чи гьар са гъенел, гьар чкада канвай накьвар, канвай ракьар фад жедачни? Каинатда чан алачир са планет мад жедачни? Яракь цава, яракь чиле, яракь кӀвале, яракь гъиле, мумкин яни акьул-камал, абур, эдеб хьунухь кьиле? Атомар пад хьайи чӀавуз чил ракъинивай къакъатдачни? Я тахьайтӀа ялав кьуна ам ракъинив агатдачни? АкӀ ятӀа бес гьинва акьул, гьинва камал, гьинва виждан, акӀ ятӀа бес гьинва алим, гьинва илим, гьинва инсан? Космонавтрин вилералди килигзава зун алемдиз. Бед фикирар терг ийидай къуват къвезва зи къелемдиз. КӀанзава заз, чи дуьньяда гьар са кас са алим хьурай. Виридахъни анжах яракь терг ийидай илим хьурай.